السلام عليكم mes chers étudiants. Alors, هاد la vidéo, je la poste, je la prépare pour l'étudiant Nassim Houchati qui me dit j'ai pas compris pourquoi on a fait VCC est égal à VR2 plus VBE plus VRE. وعطاني le moment de sa question, c'est-à-dire sur la timeline, عطاني 4,4, pardon, 4 minutes 48 secondes. معناتها راني في هاد le moment هذا. Alors, واش قلنا هنايا؟ J'ai travaillé, j'ai utilisé une équation. Alors, دوكا نعاود نبدا نفهم بلي le circuit هذا, le circuit électrique, c'est comme tous les circuits, je peux utiliser n'importe quelle maille. عندي plusieurs mailles. واش عندي هنايا؟ Déjà عندي la maille en rose, عندي فيها VCC, عندي RA et R2. Ça fait عندي هنايا la tension aux bornes de VRA وعندي VR2. هذه c'est la maille. هذه نقدر نستعمل هاد la maille, نقدر نستعمل هاد la maille تانيك, ونقدر نستعمل هاد la maille الكبيره par exemple, ولا n'importe quelle maille واحده اخرى, par exemple هادي. أنايا, qu'est-ce que j'ai utilisé؟ J'ai utilisé cette maille-là. Alors, suivez avec moi attentivement. واش عندي؟ عندي هاد la branche, ومن بعد هاد la branche, ومن بعد هكذا رحت هكذا هكذا وعاود تغلقت, d'accord؟ دركا علاش ديت هاد la maille, ما ديتش une autre maille؟ شوفوا في les circuits électriques, qu'est-ce qu'on a؟ On a plusieurs possibilités, mais ça, pour être efficace, je vais utiliser ولا exploiter la maille اللي عندي les données تاعها. نرجع لهاد la maille, pourquoi je l'ai utilisée؟ عندي le VCC, عندي la source تاعي, c'est la tension VCC, ok. عندي VR2, c'est-à-dire la tension, la branche اللي فيها R2, c'est-à-dire عندي la tension VR2, la tension aux bornes de la résistance R2. ومن بعد واش عندي؟ عندي RE, la résistance RE, la résistance اللي راهي côté émetteur. Pourquoi؟ Parce que le transistor تاعي, la flèche تاع le courant IB راهي خارجة, ça fait c'est un PNP مقلوب. هذا le collecteur وهذا l'émetteur. Ça fait واش عندي؟ VCC, R2 وعندي RE ونغلق. Mais كاينه حاجه واحده اخرى, le transistor, c'est un composant non linéaire. Déjà هو عنده des tensions à l'intérieur. هنايا عندي VEC, هنا عندي VCB, وهنا عندي VBE, d'accord, ولا VEB dans ce sens-là. هاد la donnée هادي, je l'ai déjà, même ما عطاهاليش, même لو كان ما عطاهاليش في l'énoncé, على بالي بلي هنا la tension هنايا, c'est une jonction PN, ça fait elle est égale à 0,7 volts. Ça fait كي نشوف هاد la maille تاعي هادي, c'est pour répondre à la question A. En négligeant le courant de base, calcule la tension aux bornes de la résistance R2, c'est ça؟ Oui. En B, en déduire la tension aux bornes de la résistance RE. هنايا راني على هنايا هادي, puisque انايا حسبت هادي déjà, هادي كانت عندي من la première question A. Ça fait لازم لي une maille اللي فيها RE, parce que راني نحوس على tension aux bornes de نحوس على la tension aux bornes de RE. Ça fait لازم لي la maille اللي فيها هادي. عندي plusieurs possibilités, هادي ولا هادي ولا ce que vous voulez. انا pour moi, puisque هادي حسبتها déjà في la question اللي من قبل, هادي عندي déjà, هاي ليك VEB est égal à 0,7 volts. Alors واش نلقى روحي؟ نلقى روحي c'est la meilleure maille, puisque عندي une seule inconnue. هادي عندي, هادي عندي, هادي عندي, قعدت لي هادي. Ça fait cette maille-là, c'est la meilleure. Alors كي نجي ندير l'équation تاعها, واش عندي؟ عندي le courant هنايا راهو جاي هكذا, le courant تاعي هنايا du côté de l'émetteur راهو حابط, ça fait la tension راهي طالعه. عندي هاد les tensions كامل للفوق, مقابلهم هاد la tension اللي راهي الفوق بصح de l'autre côté. ندير la loi des mailles, واش تخرج لي؟ VCC moins VRE moins VBE moins VR2 égale à 0. هاد les tensions ثلاثة نرجعهم de l'autre côté. Alors واش تخرج لي؟ تخرج لي l'équation هادي, VCC d'un côté est égal à VR2 plus VBE plus VRE. Voilà, هادي هي. هاني فهمتك علاش خيرت la maille هادي. Pourquoi؟ Parce que هذا عندي, هذا عندي, هذا عندي, وهذا هو المجهول تاعي, l'inconnu. Alors تولي عندي une équation. à une seule inconnue, مجهول واحد, نقدر نخرج VRE directement. J'espère que j'ai répondu à votre question. Si c'est pas encore clair, عاود بعث لي message et je vais essayer de faire de mon mieux et de vous expliquer autrement. Merci et bon courage. Allez, bye bye.